Oke, kali ini kita so ada di Citraland dan sebentar lagi torang so mo mulai torang pe lomba stand up comedy competition yang Citraland da beking. Ceritanya hari ini torang mo lomba, to. Mo lomba, jadi ngoni boleh mo bauni di sini sebentar, tapi kita akan lihat dulu, mo se lihat pa ngoni bagaimana ini kerennya Citraland, ada apa saja. Oke, thank you. Oke, kali ini ada deng Jobe Sucilapan. Deng Malik. Paling lucu di Manado dan paling kaya di Manado. Seharusnya ke sini. Nggak apa-apa, yang penting in frame. Dan di belakang itu yang lewat ada juga konten kreator kita yang suhu, Papa Ces. Asik, iya. Gimana persiapan untuk lomba stand up, Kak? Kali ini saya bawa banyak pendukung saya dari sana. Dari mana? Dari sana. Iya. Jadi saya berharap kali ini panitia bisa lebih tepat waktu, juga jurinya. Ah, betul, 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 betul. Siap salah, siap salah. Ini panitia ini ya. Jurinya kalau bisa juga lebih berpihak ke saya sih. Wah. Karena di belakang ini udah terlalu banyak menang juga. Iya, harusnya dia so nda ikut lagi, toh. Mengalah aja. Harusnya so nda ikut lagi, mengalah dulu. Susah mencari. Oke, semangat guys, semangat. tiga kali. Sama toh? Lebih baik ta ambe yang 3 juta satu kali, biar cuma 1 bulan satu kali. Andrew Suca 4. Dan juga kepada penjaga-penjaga tenan agar supaya mungkin boleh memperhatikan acara di tempat ini, boleh ada perhatian di panggung. Dan dua juri yang duduk di sebelah kiri panggung pada saat ini. Yang pertama ada perwakilan dari Citraland. Ada Bapak Vidi Kimbal, pengantin baru ini. Tepuk tangan dulu. Vidi Kimbal ini ya orang Tondano, sama torang orang Tondano. Dan menjadi salah satu juri pada saat ini. Dan juri yang kedua ada Bung Kiel, Kiel Layoan. Silakan berdiri, Kiel. Badiri, badiri. Badiri. Tambah, tambah. Jadi Kiel ini ketua Stand Up Indo Tondano. Tepuk tangan dulu buat Stand Up Indo Tondano. Dan juga sempat mengikuti audisi Stand Up Comedy Academy Indosiar 4 di Makassar. Kita beri tepuk tangan. Dan sekali lagi, sebelum kita mulaikan komika yang pertama, Itu kata bukti pendewasaan ya. Terasa betul. Kita baru-baru tadi ada batang makang pa dia, batang makang bajalang di paitua ya. Tapi bilangnya apa-apa mau di bagian romantis, kita di bagian dramatis ya. Mau tahu cowok-cowok dramatis? Mau tahu? Yang cowok ja pangge pa depe cewek sayang, mar tu cewek pangge pa dia CS ya. Sayang, sayang di mana? Di rumah CS ya. Setiap kita mau bilang, "Ta sayang pa ngana," dia bilang, "Makase." Sarta basar cuma jadi 2 juta per malam. Di TKB ada yang 150 le. Mar ada persneleng. Tanta pe tamang-tamang di lorong le so banya yang mati. Tanta pe ponakan saja belum bongkar sabu ada mati. So 2018 tanta, so bole bakira kapan tanta mo mati. Kan pangge bafoto na enak, diundang teman-teman penggali kubur, mempelai pria beserta mayat-mayatnya. Kan na enak. Jadi depe tenga dia taru depe cowok. Depe cowok yang sandar dadang. Begitupun ta pe maitua. Karena kebetulan dia juga cewek. Kalau dia mau makan, dia foto dulu. Kalau dia mau jalan-jalan deng pe tamang, dia foto dulu. Mar kalau dia mau tidur deng kita, dia mau foto. Dia suka rekam. Rekam TikTok maksud. Maka dong pangge, "Ale, ale!" Begitu. Jadi apalagi kalau ale bawa orang, minta maaf bawa satu, ini juga bawa betadin, su cocok sudah itu. Berarti itu Ambon yang sedang luka. Orang Manado ada pukul.